Lok Sabha election listing ni kunmari ge ahum suba face ngasi state tara amasung union territory amada meekhal pangthokli nungthil pung ama phaobada chaada kunthra mapan dasmik mapan ani youna bot thadanakhi ngasi ahum suba face ta Assam, Bihar, Chhattisgarh, Goa, Gujarat, Karnataka, Madhya Pradesh, Maharashtra, Uttar Pradesh amasung West Bengal yauna union territory Dadra, Nagar and Haveli, amasung Daman and Diu ge apunba Lok Sabha constituency Marifudra humdoida bot thadanari ayuk pung tareta ge hokiduna numidang waram pung taru phauba bot thadanagani state tara amasung UT amaki ngasi meekhal pangtholi basida ayuk pung tara mathoi phaobada bot thadabagi chang sada kunmanga dasmik mari ama oike ECI gi maiketi gi phongdor kibada nungthil pung ama taba phaobada bot thadanabagi chang sada kunthra mapan dasmik mapan ani oike State sing amasung UT gi oina yengbada nungthil pung ama tarak phaobada Assam da sada nipumunga dasmik nifan Bihar da sada kuntra taruk dasmik taruk mapan Chhattisgarh da sada nipu taruk dasmik ama mari Goa da sada nipu mapan dasmik sino mari Gujarat da sada kuntra taret dasmik nipan ahum Karnataka da sada nipu matoi dasmik manga mapan Madhya Pradesh da sada nipu mari dasmik taruk taret Maharashtra da sada kuntra matoi dasmik manga Uttar Pradesh da sada kuntra nipan dasmik ama ani West Bengal da sada nipu mapan dasmik ani taret amasung Dadra and Nagar Haveli amasung Daman and Diu da chaada kunthra mapan dasmik mapan mari youna bot thadanakhi Hojik phabu yoina meekhal pangtholi by state sing amasung union territory amada ka hena pandaba thokdok sing thokpagi paw leite loinana voter sing makhatana bot thadanari ahum suba face ke pangtholi ba meekhal asigi bot masing jun ge tang mari da thigani